Tá sínta Jackar páistí a thógáil le Gaeilge in áit nach Lórtar Gaeilge mar gra hanga. Fiú a grílar na Gaeltachta sa leat an ion dearhin go bhfuil sé Jackar achas Jackar a ríiste sa Gaeltacht. Agus ar bhealach dú héan mar hampla agus ma bhain chéile fólamúir i Gaeilge ma dinne ma dhearafaracha ma dhearaharacha lóran siad san bearla de grad, bearla lóran ma hismathirí, bearla ar a telefís. Agus tá sínta Jackar a bheith ag brú na Gaeilge a ríhanama nuair atá bonús na ngéalta, bonús na man commerceid ag teachtas sa teach bhfuil dúlaigh páistí an tú. Agus le na chos sin, tuiscnar tógáil le Gaeilge mé chail mé an réimse sin teanga fásta na foclaí baga an dóigh lóran tú le páistí in Gaeilge mar bíonn tú ag tarrant ar de thógáil héan nuair a bhíonn tú ag léile páistí, so bhí sin ina dheacracht fásta. Ach bhí si de bhua a géin a bheith abalta páistíoch ar go bonscoilena lán Gaeilge agus bhí múinseart an scoithachú sa chéad bhliain as an bhaltaine an Ngárta Harca, bhí Gaeilge ar dóideachí agus nuair hanig siad hana bhála éad an na páistí baga bhí siad ag lóirt mar bheith duine as Ngárta Harca agus scoith na Gaeilge, bhí mar dínta bráú las tú ach sílam gur chodí sin go mór an córas scoileachta agus an sin bhí Gaeilge agam héan agus ag ma bhain chéile le bheith ag taú leis an scoil. Ach ar rihan ama bíonn tú ag sná in asa, bíonn tú de éon chár ag géirí Gaeilge lóirt. Le fiú tá mac agam Louis, LughAIDH, bíonn daoine ar céan rud sin, lugdaí go agus tá níon agam Saibh, litrithe SADHBH, agus fiú na haimnathe is ábhar ionta siad in ammaní. Ach is fiú dheanú mar fiú mar a leanan siad leis an Gaeilge, tugann an teanga eile sin agus teanga na héireann a tintí, tugann sé cinnal dearcú eile dífa agus is cuid den repertoire atá intí chomáid agus ní is buntáiste mór tá na stáilm.